Be aware. On Sunday afternoon, there was a group from this Sangha University that came to interview Luangpo and ask for contents so they can write a book of different lineage in Thailand. There are many schools. Some uses Buddha, some uses hands movement. And Luangpo is the fifth lineage. They ask. The question was funny. The question was that at the lineage, they were very clear of what the object of meditation would be, like Buddha, or Buddha Bhikkhu. They use the breathing meditation or anapanasati. They use that. They have the 16 steps of the breathing meditation, which cover all the four foundations of mindfulness. Another lineage is about rising and falling. They were very clear about their object of meditation too. And Luangpo Tien's lineage used the body, the hands movement, and asking. And the group asked Luangpo, so what is your object of meditation? And Luangpo said, there's no one object of meditation. But the important point is that how can we use the object of meditation so we can obtain the right samadhi? You can use any object of meditation. If you have the right mind, it can be right. But without the correct practice, it doesn't matter what object of meditation you use, it would be wrong. The interviewer was confused. So the interviewer asked, so is your way of practice is to observe the mind? Luangpo said, oh, it's not always the mind for everybody. So for this school, it is flexible. Therefore, it covers all the types of object of meditation. When Luangpo met with Venerable Luangpu Dun, his teacher, and after Luangpo understood how to practice, Luangpo visited different schools to see how they practice. And then he found that in each school, there were people who understood how to practice. There were people who did not understand how to practice. For example, like Luangpo Kamkien, he was a student of Luangpo Tien. When Luangpo Kamkien met with Luangpo Pramote, at that time he had lymphatic cancer. They met at Chulalongkorn Hospital. Luangpo visited him, and when Luangpo Kamkien met with Luangpo Pramote, he said that now it can go on.
which means that the teachings of how to practice mindfulness can go on. Someone can teach this after Luangpo Tien. ก็ไปเห็นตัวหลวงพ่อเทียนเห็นหลวงพ่อคำเขียนท่านก็ภาวนาได้ Luangpo Khamkhin understood how to practice. ภาวนาแล้วก็ลงอันเดียวกัน If you practice correctly, you will understand the same thing. Luangpo Khamkhin said it's all about sati. It's all about mindfulness. If you wonder what is Luangpo's teaching is about, he said it was about mindfulness. Luangpo Khamkhin said once he was invited to give a Dhamma talk at this park, and after he finished teaching, the organizer said, "Why did you only talk about the mindfulness, cultivating mindfulness? How come you didn't teach about keeping the precepts?" But without mindfulness, you cannot have the precepts. You cannot have samadhi. You cannot have the wisdom. So when Luangpo Khamkhin was giving a Dhamma talk, he was giving the talk on the core of how to practice, which is to have mindfulness. Luangpo didn't learn from Luangpo Khamkhin or Luangpu Tien, his teacher. But if you practice correctly, they understand the same thing. Luangpo Khamkhin said to Luangpo that at the beginning, Luangpo Tien didn't have the 14 hands gesture. He taught how to be mindful as well, but people did not understand. People kept thinking of how to practice correctly. So Luangpo Tien invented this practice of the hands movement, the 14 steps of hands movement. This is just a technique, just a style, but the core of the practice is to be mindful, to move the hand and know so, move the hand and know so. As the hand moved and stopped, be aware of that, know so of that. That is knowing so of the body. That is one of the foundation of how to practice mindfulness. Or if you use Buddha as the object of meditation, actually to use Buddha is not just to say Buddha without understanding, like you are a parrot. But to have Buddha is to use that as the object of meditation, so the mind can be awakened. It can be a knower. After the mind is a knower, you can use this mind to cultivate wisdom. So it doesn't matter which object of meditation you use, but the important thing is to have the correct state, correct mindfulness. Once you have that, then you will have the correct samadhi. Once you have the correct samadhi, you can cultivate the wisdom or vipassana practice. And then once you can practice vipassana correctly, then you will attain the wisdom. So the interviewer tried to ask Luangpo to criticize other lineage, other school. Luangpo said, "I'm not that school." He said that in each lineage is like a different restaurants or different clothing store. It depends on the person's preference.
It doesn't matter which restaurant you go ใครชอบ into, อะไรก็เอา it อย่างนั้น will แหละ make you full. แต่เนื้อในต้องถูก The core is มี that สัมมาสติจริง the หรือเป core ล่า has to be correct. You have to ถึงมีปั have ญ the หาตัวชี้ correct ขาด mindfulness or the correct sati. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ That หลวง is พ่ the อ most สอนพวก important เรานะ thing. So this is what คือ is การ Luang พัฒ Pa นา is สัมมา teaching สติ us is to develop แล้วก็มันจะเกิ correct ดสัม sati มาสมาธิ or แล้วถึ correct งจะเกิดปัญ mindfulness, ญาได้จริง so we can attain the correct samadhi. When we จะเรียกว่าสาย can อะไรก็ไม่ attain ถูก correct samadhi, then we เพราะ can สาย cultivate อะไรก็ได้ wisdom. กายเวทนา So จิต you ทำ can ได้หมด use ขอ any ให้ทำให้ถูก any เท่านั้นแหละ tools or any object of meditation to achieve that. ก็เลยเป็นสายที่ไร้รูปลักษณ์ So เป็น in กำลัง our ภายใน school, ก็กำลังภายในชั้นสูงนะ we don't have any ไม่ specific มัวไร่รำ form ร or ำสวยๆอะไร techniques or methods. มีจุดอ่อน นี่ทำไงเราจะเกิดสัมมาสติ So how to attain หลวงพ่อ the ก็ไม่ได้ correct คิดเอง sati? หรอก Luang Pa didn't think พระ of พุท this ธเจ้าท่าน himself. สอนให้เรา The Lord ทำส Buddha ติปัฏ taught ฐา us น that is to มีส practice ติ the ใน full ทุกรู้ foundation of กาย mindfulness, ในกายเวทนาใน to เว have ทนา sati, จิตใน to จิต be ธรรมใน aware ธรรมให้รู้เนื of the อง body, of the mind, ๆ กริยา of มี the คำเดียว Dhamma. คือรู้ The key ใคร word is ถ้า to ชอบ know. อานาปานสติก็หายใจออกก็รู้ If หาย you ใจ like เข้า the ก็รู้ breathing รู้อะไร meditation, ทีแรกก็รู้ is ว่า to ร่าง know กายหายใจออกร่าง of กาย the หายใจ body เข้า breathing. When the body is ต่อ breathing ไปรู้ in, อะไร no so. When รู้ the สึก body ตัว is breathing out, no so. ทำแล้วจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้น Then มา be aware, know the ภาวะ body. แห่งความรู้สึกตัว จะเกิดขึ้ The นได้นะ ถ้า phenomena จิตของเรา when ตั้ง we มั่น are aware of our body ถ้า is จิตเรา when ไหล the หล mind งไป becomes a ตาม stable ตาหู observer. จมูก ลิ้น กายใจ เราจะไม่ And รู้ when สึ the ก mind ตัว is lost at the eyes, หน้า ears, ที่เรา nose, ทำส tongue, ติ we นะ will be เพื่อ aware. ปลุกความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น So we practice พระ mindfulness พุทธ so เจ้า we บอก can ว่า ความ awaken รู้สึกตัว ourselves. เป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัตินะ เพื่อจะล้างกิเลส To be aware of ourselves, to be คิ mindful ด of ว่าถ้าจะบอก ourselves, ว่าเป็นสภา that พ is รู้ a สึกตัว starting ก็ค point งได้นะ เป็น of สามาร how ถ to be แต่ liberated ไม่รู้ from จะตั้งชื่ออะไร suffering. ไม่มีโลโก้ ถ้าเราทำสติปัฏฐาน If you ทำ practice ใน the ช่วง full หนึ่งนะ foundation จิตเรา of จะตื่นขึ้นมา mindfulness ให้รู้สึกตัว for a while, your จิต mind ที่ will รู้ be สึกตัวเนี่ย awakened. ครูบาอาจารย์วัดป่า You ท่าน will เรียก be ว่า พุทโธ aware. นั่นเอง Another term for มัน being เป็นเรื่อง aware อัศ is จรรย์นะ Buddha or the คนในโล knower. ก เนี่ยหลวงพ่อก็บอกท่านที่มาสัมภาษณ์ This คนในโล is กไม่มีคน an รู้สึกตัว amazing thing. มีแต่คนลื Not มตั many ว people in this ขนาด world ทำกรรม are ฐานอยู่ก็ยัง awakened. ลืมตัวอยู่ Most people แต่ in ไม่ the ได้ world พูด are รายละเอียดนะ lost. ไม่เข้า Luang ใจ Pa didn't พูด go ไปอย่าง into detail ทะเลาะกันเปล่า with the interviewer. ๆ ได้พูดให้พวกเราฟัง ในโลกมันมีแต่คนหลง มีแต่คนลืมตัว Most people in the มั world, นไม่มี they คน are รู้สึกตัว lost. They are not aware. They ถ้า are อยาก not รู้สึกตัว awakened. นะ ก็ต้อง If เริ่ you ม want to be เจ awakened, ริญส you ติ want to ปัฏ be ฐาน aware, you have to start practicing the หาวิหาร foundation, ธรรมอะไร the ก็ได้ mind, ที่เหมาะกับเรา foundation of mindfulness. จะใช้ You ร่าง can กาย use หา any ยใจออก object หา of ยใจเข้า meditation of ห your รือจะใช้อิ preference. ริยาบ You ถ can use หรือ the จะใช้ breathing ความเคลื่อนไหวหยุด meditation. นิ่ง You can be aware หรือ of จะ your ดู body moving, เว or ท you นา can สุขทุกข์ observe your ทางกาย feeling ดูเวทนา satisfied, สุขทุกข์เฉยๆทาง unsatisfied, ใจ or neutral. หรือจะดูจิตที่เป็น The กุศล feeling อ of กุ the ศล body, feeling of the mind. แล้วถ้า Or ส you ติ can ชำนาญ observe ต่อ if ไป the ก็ mind พั is ฒนา wholesome ฉ or ลาดเห็นกระบวน unwholesome. การทำงาน If you เห็น keep กระบวนการ observing ทำงาน that, ของจิต then you started to see ทั้งที่ how เป็ the นกุ mind ศลทั้งที่ works. เป็นอกุศลครอบคลุ When ม the mind ทั้งหมด is wholesome or unwholesome, this cover everything. เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะ ให้มีวิหารธรรม So ไว้ ต้อง therefore, มีเครื่อ at งอยู่ first ให้ you ติดอ have ยู่ to have the object of meditation for the ตอ mind น to ที่หลวง stay พ่อ with. ฝึกทีแรก When Luang Pa หลวงพ่อ started to ใช้อานา practice, ปานสติ Luang Pa ทำ used ให้เกิด the สม breathing ถะ ทำได้ meditation สมาธิ to practice samatha, แล้วหลวง to พ่อได้เจ attain ริญปัญญา samadhi. ด้วยการดู And นาม then ธรรม Luang ไม่ได้ดูแต่ Pa จิต practiced ดู vipassana ทั้งเวท by นาทางใจ observing
the mental phenomena. He observed the feeling. He observed the mental phenomena. So Luang Por cultivate the wisdom by observing the mental phenomena. As he went into more detail, he observed the rising and falling of the mind. When the mind is a true stable observer, he was able to see the 5 aggregates that they all separate. There's a physical aggregate, there's a mental aggregate. The consciousness is something that goes to know at our central contact at the eyes, ears, nose, tongue. At first, Luang Por has a personality that he get angry easily. When Luang Por Dun asked Luang Por to observe his mind, he saw that he was easily annoyed. He knew so of his defilement. Luang Por Dun taught him to know of the defilement, not to try to eradicate it. To know when the mind is greedy, to know when the mind is not greedy, to know when the mind is with downness, to know when the mind is not with downness, to know if the mind is clinging, attaching, or the mind is letting go. So as you observe the mind, you can just observe whatever you can, as much as you can. You don't have to try to see the things that you cannot see. We should observe the types of mind, the mental phenomena. There are about 8 types of minds that you can observe. Like the mind is greedy, the mind is not greedy, the mind is anger, the mind is without anger. There are another 8 types of mind that is very refined, that you cannot see yet, and don't worry about that. If you cannot see that, you don't have to worry about it. Just observe the things that you can see. So as Luang Por practiced, he saw when his mind was with anger, and after a while, the anger disappeared. So the mind is without anger. So the anger is like the cloud that cover the moon. The moon is like the mind. The moon by itself is bright. It is free from the feeling, but the clouds sometimes come and cover the moons. So keep observing like that. You will see that the defilement itself is a separate thing from the mind. The anger, the sadness, the greed, they are separate from the mind. The restlessness is separate from the mind. If you are able to separate that, and if you have enough mental strength, you will see that everything that the mind is aware of is not us. If you have the mind that is a stable observer, when the mind knows of the body, you will see that this body is not us. When the mind is a stable observer, when we see the mental feeling, you will see that the feeling is not us. When the mind sees the other mental phenomena, you will see that all the mental phenomena is not us. So keep practicing like this, and you will see that everything that the mind is coming to know, is aware of, is not us. And once you practice again and again,
you will ที่ see that รู้สึกว่าเป็นเราอยู่ most of the five aggregates, except for ดู the ในหลัก mind, they are not ดูในหลั us. ก But you might still feel that the mind is still us. วิญญาณนะวิญญาณ The consciousness is จิ still ตกับจิต us. อันเดียวกันนะ You might feel like แต่ that. อยู่ในบริบทที่แตกต่างกัน The วิญ mind ญาณ and คือความอย่าง consciousness รู้อารมณ์ทางตาหูจมู are กลิ้นกายใจ และมีวิญญาณพิเศษ are อี the กตัวหนึ่ same ง thing, but they ป work ฏิ in ส a นธิ different วิญญา way. ณวิญญาณที่อย่างลงในภพใหม่ ไปเกิดใหม่ไอ้ตัวนี้พวกเราอย่าไม่ต้องเรียนไม่เห็นนะเราเรียนวิญญาณหก You ตั don't ว have to go into detail การ yet ที่จิตอย่างไป because ดู you รูปไปฟั you งเสี cannot ยง ไป see ดม that, กลิ่นไปลิ้มรสไป but รู้สัมผั you ส can ทาง be ใจ ไปคิ aware ดนึกทาง of ใจ the consciousness that go เราจะ into เห็นว่า different central จิต contexts ที่ to ไป the ดูรู eyes, ปก็อัน ears, หนึ่ง nose, จิตที่ไป tongue, ฟัง and the เสียง mind ก็อันหนึ่ง itself. จิตที่ไปดมกลิ่นก็อันห Then นึ่ง you จิ can ตที่ไป observe รู้รส that ก็อันหนึ่ the ง mind that goes to จิต the ที่ไป eye รู้สัม is ผัสทางกาย one ก็อัน thing. หนึ่ The ง จิต mind ที่ไป that รู้ goes ธร to รม the อารม ear ณ์ก็อัน is หนึ่ง one thing. The mind that คนละอัน knows กั the น feeling is one thing. There are ไม่ separate ใช่จิต things. มีดวงเดียว So it's not that there's แต่ only การ one ที่เราจะเห็ mind, นจิตกระจายตัวออกไปทางหกทวารได้ but to see that เราต้อง that มี the จิต mind ใจสัม are พันธ์ there are different เพราะฉะนั้น minds. ครู But บา to อาจาร have ย์วัด that, to ป่า see เขาเรียก that, จิตผู้รู้ you have to have the บา knower งอันนะ mind. คำว่าจิตผู้รู้นะ มันกล่อนไป ในวัดกรรมฐานนะส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งสมาธิให้จิตสงบนะเน้นไปที่สงบ Many of the school will ใน teach ขณะที่ students ครูบา to อาจารย์รุ่น sit ที่หลวง and พ่อเข้าไป meditate เรีย so น the ด้วย mind is still ท่าน and เน้น it's ที่จิตผู้ calm. รู้ เข้าไปหา But ครูบาอา for จารย์ Luang องค์ไหนนะ Po, ท่านสอนพุทโธ when he ท่านสอ learned นพุท that, โธพิจารณากาย he พอหลวงพ่อเข้า was ไปหา taught that the แล้วท่าน important หล thing ง is ตาม to หา have บั the วให้ mind หลวง that พ่อ is ดู a จิตเรา knower. นะให้เราดูจิต So Luang Po's master, Luang Po's teacher told Luang Po to จิต practice ผู้รู้ and observe the mind. ในความเป็นจริง จิตก็เป็นผู้รู้อยู่แล้ว In fact, และ the ใน mind ธรรม is ชาติ already a เดิมอะนะ knower. That is its จิตผู้รู้ nature. เนี่ยคือจิตอะไร จิตที่เราไม่ได้เข้าไปแทรกแซง The knower mind มัน is คื the อจิ mind ต that ประ we ภัสสอน are not ถ้าพูด interfering ทุก with. ศัพท์ It just is ก็เป็น free จิต to ที่ประ know. ภัสสอน พระพุทธเจ้า It บ is อกว่า right. ธรรมชาติเดิมของจิตนั้นประภัสสอน That is แต่ the เศร้าหมอง nature เพ of ราะ the กิเลสที่ mind. จรมา But sometimes the งั้น mind พอ is เรา sad จะ and ล it งมือ is ปฏิบัตินะ clouded by the ไม่ว่าสำนัก defilement. ไหนแหละ ตอนหัดใหม่ๆเหมือนกันหมดแล้วนะ คือโลภ อยากรู้สภาวะให้ชัด อยากรู้ Most ให้ต่อ students เนื่ when อง start อยาก to โน้นอยากนี้ practice, อยากรู้ we อยาก have เป็น อยากได้ อยากดี greed. เริ่ม We ต้นที่ want อยากเหมือนกัน to, we have wanting to นี่ see the กิเลสจร phenomena มาเรียบร้อย clearly แล้ว จิ and ต not ที่ประภัสส realizing อน that that is สูญ greedy. หายไป ปรากฏขึ้นมาไม่ So ได้ the mind that is และ free from ที่ the หลวง defilement พ่อ is สอนพวก gone เรานะ คือให้พวกเรา because เนี่ย it is tainted with กลับไป greed. สู่จิตที่ประภัสสอน So what is จิต Luang ที่ Po เป็ is นผู้รู้ teaching ผู้ us ตื่น ผู้เบิกบาน is to see, แล้ว to ทำไม attain the mind that is ทำไม่ without ได้ the ทำ defilement. ทีไรก็ไม่ประภัสสอนสักที But you cannot create this จิตที่ mind พ to ลัดผ่านนะ arise. เป็นจิต Every เดิม time ข you องเรา จิต try ธรรม to ชาติของเรา create this mind, ถ้าเมื่อไหร่ it เรา is tainted มี with ความโลภ wanting. เข้าไปปลุกแต่งนะ จิตมัน So ก็สั่ every นคลอน time ดับ when you ไป have เกิดจิ greed, ต to try to โล make ภ this โกรธหล mind ง to จิตฟุ้ง arise, ซ่าน จิตหด that หู่ is จิต with สารพัด greed. ไป คล้ายๆ พระจันทร์ก็มีอยู่นะ It แต่ is เม like ฆมัน there บัง is a moon, เราก็ but พยายาม it ส่อง is ดูพระจันทร์ ดู blocked ไม่ by ชั the ด cloud. So if you try to see the ทำ moon, ไง you จิตเรา cannot จะ see กลั the บไป moon สู่ควา clearly มเป็น because จิต it ประ is ภัสสอน blocked ได้ by the cloud. So how can จิ we ตที่ประ remove ภัส the สอนนะ cloud? ก็คือจิตที่ไม่มีกิเลสแทรกเข้ามา How ให้ can เรา we ทำ attain กรรม the ฐาน mind ไป that, นะ that is free from the มีวิธี defilement? ทำกรรมฐานไป To ตรงเนี้ attain ย that เขาก็สงสัย is เอ๊ะ แล้ว to เราให้ทำกรรมฐาน practice อะไร หลวงพ่อ by บอกอะไรก็ได้ having ทำไป any เถอะอะไรก็ได้ object of สำนั meditation กข of องเรา your ได้รูปแบบนะ preference. แต่มีหลักการ ใช้ In กรรม this ฐานอะไร school, ก็ได้ we ที่ might พวก not เราถ have นัด specific แต่ความรู้ the ทางจิ object ต of คืออะไร meditation, but we have the นะแค่พุทโธ พุท right โธ พุทโธ principle. ไป แล้วจิตมัน You เค can ลิ้ม use Butto, เนี่ยรู้ทัน and when the mind is พุทโธ sleepy, พุทโธ know นะ so. จิตไหลไปนิ่งอยู่ If พุทโธ yeah, รู้ use ทัน Butto, Butto. พุ If ท the โธ mind พุ is ทโธ clinging จิต to หนีไปคิด Butto, รู้ know ทัน so. If ต the รง mind ที่เรา is รู้ทัน wandering off to จิต think ที่มัน away ไป from ทำงาน Butto, นะ know มัน so. ไปด้วยอำนาจของกิเลสทั้งสิ้นแหละ เพ
the mind เดี๋ยวจิต is ไปคิดเนี่ยมันเกิดเป็น moving อุทธัจจะจิต toward ฟุ้งซ่าน clinking Putto or จิต moving ที่ away from ลงไปจ้อง Putto. แล้วเงียบ It's เงียบ all ซึม because ซึม of ไป the มีสีวิ defilement. ทะงั้นเราคอย The รู้ mind เท่า that ทั is น dull is because of จิต the เราหลงไปก็รู้จิตถลำลงไปจ้องก็ drowsy. รู้ The mind จิต that ที่ is ลงไปจ้องไป drowsy เพ่ง is also จิตมี because โล of the ภะ dullness. จิตถลำ The ไป mind that คิด is เรื่องโน้นเรื่องนี้ clinging to จิต the มี object โม in หะ ซึ่ง อุ meditation ทธัจ is จะ the mind that is with greed, เนี่ because ย you want to ถ้าเรา know รู้ทัน the object in meditation จิตใจตัวเอ clearly. งนะกิเลสที่ห่อหุ้ม So จิต if you มัน know ถู so ก of ขจั the ดออกไปอั mind ตโนมัติ clearly, the defilement will fall away งั้น automatically. เราไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง So you can อย่า use บัง any คับให้ object จิ of ตสงบ meditation of ไม่ your ต้องบังคับจิ preference. ตอย่าง You don't ใด have อ to ย่างหนึ่ง force นะ the mind to be ตอนที่พยา calm, ยาม to บั be งคับนั่นแหละ peaceful. As soon จิต as มั you นก็ส try ง to บ make หาย it ไปแล้ว calm, to be เป็น peaceful, จิตโลภ then นะ the mind that ให้ is ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อะไร free ก็ from ได้ที่เรา defilement ถ is นัด gone. ดูท้องพอง Because ท้องยุบ as ก็ soon ได้ as you try, ดู that ท้อง is พ the อง ท้อง mind ยุบ with แล้วจิต greed. เราไหลถลำล The งไป greed ช่อง is ท้อง acting, เนี่ย making จิ you ตจม try. ลงไปที่ท้องแล้วให้รู้ทัน If ดู you ท้องพอง use ยุบ the ไป จิตหนีไปคิด observing ให้ the รู้ทัน stomach นะ rising and เนี่ falling, ยรู้อย่างนี้ as เรื่อย the mind is clinging to the ๆ จะรู้ stomach, ลมหายใจ no so. หายใจอยู่ Or if you จิต use ถ the ลำไปเพ่ง the ลมหายใจ breath, รู้ทัน as soon as the mind is จิตหนีไป clinging, คิด is รู้ attached, ทัน clinging to the breath, no so. ได้หมด ขยับมือ นะ If การ you're เคลื่อนไหว using the hands เคลื่อน movement, ไหวไป เคลื่อนไป แล้วจิตหลงไปในโลกของความ as คิด the รู้ mind ทัน wander off to จิต think, ไปเพ่ no งมารู้ so. ทัน As the mind is เห็นไหม clinging to the สิ่ง hands, ที่หลว no งพ่อบอก so. นะ มันอยู่สำนักไหนก็ได้นะ So ขอให้ what ทำให้ is ถูกหลัก Luangpu's เท่านั้น teaching? น่ะ You มัน can ใช้ได้ use หมดหรอก any type of object ไม่ meditation. ไม่ It ใช่ works ว่า for all กรรม schools ฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไร method. So it's ไม่ not มี that กรรมฐานอะไร one ที่ดีที่ method, สุด one technique is better มีแต่ than กรรมฐาน another. อะไรที่เหมาะกับพวกเรา It's แต่ละคน only ไม่ about เหมือนกัน which technique, which ก็อย่ามา method ถามหลวง is พ่อว่า สอน most พวกเรา suitable to you. ยังไง บอกสอนตามจริตนิสัย แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก So Luangpu is teaching ห depends ลวง on ปู่ your ดูลย์สอนมา preference. ก็สอนอย่างเนี้ย So this หล is วง how ปู่ดูล Luangpu ย์สอน Dun ให้ taught ดูจิต Luangpa แต่ไม่ as ใช่สอน well. ลูกศิษย์ทุกคนดูจิต Luangpu Dun taught Luangpa ส่วน to ใหญ่ดู observe กา the ยด้วย mind. ซ้ำไป Luangpu Dun didn't ค teach นที่ all the ท่านสอนให้ดู students จิ to ตจริง observe ๆ the ยังไม่เลิก mind. หรอก Many of เรื่อง Luangpu ตา Dun's มจริตนิ students สั were ย taught to observe the ที่ body. หลวงพ่อมาให้พวกเราภาว So นา it เนี่ย หลวงพ่อ depends ไม่ได้บอก on เราว่าต้องทำอย่างนี้ your ต้องเดิน preference. ท่า So นี้ Luangpa ต้อง never นั่ง say ท่า that you นี้ have ต้อง to หายใจกำหนดจิตอ practice ย่าง in นี้ certain way, that you ไม่ have เค to ยสอน walk อย่างนั้น this เลย way, you have to อัน breathe นั้นเป็น this แค่รูป way. แบบ Luangpa ใค never, รชอบรูปแบบ because ไหน ถ it's นัดรูปแบบ all ไหนก็อันนั้นแหละ techniques. จุดสำคัญ You คือ can เราต้อ use งทำ any จิตตนเอง technique of your preference. The most อย่างเรา important เดิน thing จงกร is มเนี่ย to เดิน be ไป aware of your mind. จิตไหลไปเพ่งร่างกาย For แค่เดินรู้ทัน example, if you practice the บาง walking คนหนักกว่านั้นนะ meditation, เพ่งพื้น if เพ่งลงไป you ที่พื้นเลย are, your พื้น mind เย็น พื้น is ร้อน พื้น focusing อ่อน on พื้ your นแข็ง feet, no แล้วไปดู so. มันทำไม มีใครเห็นว่าพื้นคือตัวเราบ้าง Some ไม่มีอะ even เสียเวลา even worse, they ไอ้ observe the ที่เรารู้สึก floor. เป็นตั The วเรา floor ไม่ is ต่าง not กับใคร us. ที่ It เห็ would น be a waste of time to observe the ถ้าเดิน floor. จงกรมนะ เห็นร่างกายมัน So เดิน as ให้ you เป็นคน practice ดู the walking meditation, อัน be นี้หลวงพ่อ aware. พูดเองเปล่า แล้ว ภิกษุ Luangpa ทั้งหลาย didn't เมื่อเดินอยู่ก็รู้ say ชัด that ว่าเดินอยู่ himself. The Buddha รู้ว่าเดิน said that รู้ to ว่าอะไรเดิน รูปมันเดิน to ร่างกายมัน his เดิน sangha. จิตเป็น He, คนดู he said, จิต monks, กับ be กายแยกกัน aware as you walk. แล้วถ้าจิตเราถลำลงไปเพ่งกายรู้ทัน As จิตไหลไปจากกาย as you are ไป aware ที่ as you're อื่นรู้ทั walking, น if the นี่ mind คือ is ขาดสติ clinging นะ to the body, no ถ้า so. เรามี If วิ the หาร minds ธรรม wander เพื่อ off อะไร to think, no ไม่ใช่เพื่อ so. ให้จิตสงบนะ But you need to have the แต่วิ object หา in รธรรมเพื่อ meditation เป็นเครื่องสังเกตจิต so that it's like จิ a ตถลำ reference ลงไป point เพ่งวิหาร so ธรรม you ก็ can รู้ทัน notice the mind. จิตหนีไปที่ As อื่นก็รู้ the ทัน mind รู้ wander ทัน away อะไร from รู้ the ทัน object จิ in ต meditation, you can know เมื่อ so. เรารู้ทันจิต As เนื the องๆ mind เนี่ย moving ไอ้ to สิ่งที่ห่อ cling หุ้ to มจิต onto the สิ่ง object in ที่ปนเปื้อน meditation, จิต มัน you จะถูก can เพิ know กถอน so. ออกไป As คื you อ know จิตมีรา so, คะ เรารู้ whatever สึก is ตอนเนี้ยเรา tainting the มีรา mind, คะอยู่ it will fall เราดูไป away. นะ เราเห็น จิตอยู่ต่างหากนะ ราคะอยู่ต่างหาก ไม่เกี่ยวกันนะ แล้ว Another กิเลสมัน example, ถอน if ออกไปจากจิต lust
arise, and you can know that lust will fall away, and the mind will be an over. This is a principle that Luang Por is teaching us. ถ้าบอกพวกเราต่อไปนี้ไปเดินจงกรมนะเวลาเดินเอามือไว้อย่างนี้นะ If Luang Por tell us that you have to walk in certain way, you have to lift up your feet, how high that you have to lift up your feet. Luang Por
does not teach us that because everyone's personality preference is different. ทุกคนนั่งเหมือนกันเดินเหมือนกันหายใจเหมือนกันมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ It is not possible for everyone กรรมฐานเนี่ยเป็นเรื่อง to have the same preference. So to practice is all individual. You have to practice the way that you prefer, and then the key is to obtain the mind that is a stable observer. ก็มีนะกำหนดตาเห็นรูปกำหนดที่จักขุประสาท In some school, they said that you have to know that the mind is at the eyes and is, but that can involve too much thinking, but they're not really feeling it. So you can have any object of meditation, so you can see how the mind works. You can use Putto, you can use the breathing meditation, the breath, or you can observe the stomach rising and falling. So as the mind is attaching, clinging to the object meditation, know so. As the mind wander off from the object meditation, know so. There are three choices you can do. If, for example, if you use the breath, ตัวที่ถูกก็คือจิตรู้ลมหายใจกริยาที่ถูกคือรู้ there are three things that would happen. One is that the mind wander off from the breath, that is the mind is lost. If the mind is clinging to the breath, that is the mind is with greed because you want to feel the breath. When you know so, the greed will fall away. And the third thing that would happen is that the mind is just right. The mind is a knower. The mind is free from it's a knower and become a stable observer. And after that, you can cultivate wisdom. And you will see that everything fall under the three characteristics. But to have that, you have to have the mind that is a stable observer. And to have the mind that is a stable observer, you have to have the mind that is a knower first. อย่างไปทางตาแล้วจิตที่หลงไปทางตาดับจิตผู้รู้ก็เกิดขึ้นอีกจิตผู้รู้อยู่ชั่วคราวนะมีสิ่งมายั่วเย้าทางหูได้ยินเสียง The knower mind is เกิดจิตที่ไปฟัง only temporarily. When the mind, for example, if you have the mind that is a knower and there's a sound, the mind moves toward the sound to listen to the sound. As you know so, the mind that moves toward the sound fall, and then a normal mind would arise again. So you have to be aware. Then the mind will, so you will have the mind that is a knower all the time. So it's like a plane. You need to land sometimes. The plane cannot just keep flying, otherwise it will run out of gas. So have an object of meditation of your preference, and know so as the mind wander off from the object in meditation, and know so as the mind is clinging to the object in meditation. Keep knowing so of your mind as you practice. Can you name how we practice here? What our school, our lineage name should be? Many people who first listen to Luangpa, they get confused. But after they practice for a while, they will understand. They will no longer, they will confuse. They will not going to get confused anymore. If they are aware of the mind, they will understand even more.
If you practice more and you see that the mind just working on its own, you will understand how to practice. In conclusion, everyone go practice. You can use any object of meditation of your preference. But doesn't matter which object of meditation you use, you have to know your mind. There's only three things that would happen as you practice. One is that the mind forgets the object of meditation. Second is that the mind is clinging, attaching to the object of meditation. And third is, it is just right, the mind becomes a knower. We have to practice until the mind is a knower, that it is not lost, it is not over focusing on the object of meditation. What is the nature of the mind? The nature of the mind is to know so of the object. So we want to observe the nature of the mind. Let the mind knows. When the mind becomes a stable observer, then we can cultivate wisdom. Without the mind that is a stable observer, you cannot truly cultivate wisdom. It's all just thinking. You're not truly cultivating wisdom. It's all just thinking. So you can choose any object of meditation that you prefer. Is this difficult? Let's just give Luangpo a sweet smile. Can you see that your body is smiling? It's not that difficult to know that, right? Let's nod your head. Can you feel that the body is, the head is nodding? Let's notice the three things that is happening. One is you're nodding naturally. Another thing is that you are forcing yourself to nod. That is forcing yourself, and you feel the weight. Those who are looking at that person, do you know that the body was just turning and looking at that person? The mind was just lost. You didn't realize that because you didn't observe, you were not aware. So you didn't realize that as you turn around to look at that person in the hall, if you keep practicing and you keep knowing of your body and the mind, it's not difficult to know that. And to know correctly, there's no weight, as you know. But if you know incorrectly, you will feel a weight. Can you feel that the mind just lost in thought right now? Most people in the hall now, the mind is just lost in thought. We are not trying to stop the mind from losing in thought, but just to know. The nature of the mind is to know. So know as the mind wander off to think. If you keep practicing, you know your mind will gain strength. And as the mind gains strength, you will see that the aggregates are separated. The aggregates are already separated, but you feel them as a whole because the mind is not a knower. You don't have to do anything if the mind is a knower. You will see yourself that the aggregates are separated already. That the physical phenomena is one thing, the feeling is one thing, the mental formation is one thing, the consciousness is one thing. None of that is not under our control. They rise and fall on their own. For example, if we can control it, if we can tell ourselves that we can only taste good food and not taste anything bad, that is not possible. Can we tell ourselves to just be happy and never be sad? Can we do that? That is not possible. If you keep knowing so of the truth, you will see that everything arises, it falls.
Sometimes the mind is a knower, sometimes the mind is lost, sometimes the mind is over-focusing. The mind rise and fall all the time. And you cannot ever tell the mind what to be. If you can see that, if you understand that, see this truth, and you can accept this truth, you can see that the mind is not us. This understanding is the understanding of Sodabhana or the stream enterer. Most of the time as we practice, we try to control our body and the mind. We're not seeing the body and the mind as they are. So our duty is to see them as they are, not to try to control them. But to see that we have to have the mind that is a stable observer. To attain the mind that is stable observer, we have to be aware to know. So as the mind is over-focusing or the mind is lost, as soon as we know that the mind is lost, for example, if you are doing Butto, and then the mind wander away from Butto, as you know so that the mind started to wander away, then the noble mind would arise. When you have the mind that is a knower, that is a stable observer, we can cultivate wisdom. It can see that all the 5 aggregates, they fall under the 3 characteristics. And then it will see the truth that there's no us. Now, can you name our school lineage now? What our school name should be, our lineage should be. Now many people are thinking what the name should be. This is why Luang Po never really stressed on the object of meditation that you have to use. Because the object of meditation is like the style clothing. It depends on your preference. So you can choose any object of meditation that you like to practice. Most schools out there, they teach a student to use the same object of meditations, but that's not what the Lord Buddha said or taught. The Lord Buddha taught depends on his students' personality. So it's not like in the industry that you can reproduce the same thing over and over. Can you see the picture now of how to practice? First, you must attain uphold the 5 moral precepts. Then you have to practice formally. Use any object of meditation that you prefer. No so as the mind wander away. No so as the mind is clinging, attaching to the object meditation, over focus on the object of meditation. Every time you know so correctly, the mind is a knower. This method is suitable to people in this generation. Years ago, when Luang Po started to practice, most train themselves to have strong samadhi before, and then attained the noble mind after. When Luang Po started to practice, Luang Po had a strong samadhi, but he didn't have a noble mind. He saw a light after he attained a strong samadhi. And as the mind followed the light, there was a vision of the heaven, of the angels, of the deities. Luang Po saw
no use in seeing that. So he stopped himself from getting lost in the light when he was 10 years old. ตอน10 ขวบไฟไหม้ใกล้ๆบ้านนะตกใจก็วิ่งไปบอกพ่อ There was a fire near his ก้าวที่ home. 1ตกใจก้าวที่2ตกใจ As he ก้าว moved, ที่3เนี่ย after ส one ติระ step, ลึกรู้ he รู้ was เข้า still มา frightened เห็น from จิต the ที่ตกใจ fire. The second step, he พอ was เห็น still จิตที่ตกใจจิต frightened. ที่ตกใจ And then the เป็น third โทสะ step, ชนิดหนึ่งนะ he มัน saw เป็น that จิ the ต mind was still พอจิต frightened from ผู้ the รู้ผู้ fire. ดูก็ And he ตื่น saw ตัว that ขึ้นมาตั้งแต่นั้น the mind that is frightening, จิ that ต is เป็นผู้ under รู้ตื่นอยู่ the, อย่างนั้นแหละครูบาอาจาร that ย์หลวง is ปู่ it สิม another ไม่บอก type of ชื่อหลวงพ่อ anger. จะเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ And then ก็ the ไปนึก mind ว่า is ผู้รู้ awakened. It was a ไม่ใช่ knower. ผู้หลงอะสิจิต So เป็นผู้รู้ที่รู้ตัว after เรื่อย that, when Luang ๆ Por หันซ้าย visited หันขวา different ก็รู้ masters, many of the masters สุขทุ called กข์ Luang ดีชั่ว Por อะไรก็รู้ไปเรื่ knower, อย knower, because Luang ๆ พอ Por มีจิ kept ตเป็นผู้รู้แล้ว knowing นะ so ก็ of เดิน his ปัญญาได้ mind. แล้วอันเนี้ย When the mind was ถ้าเดิ angry, นปั when ญ the ญา mind ส was ติระลึก sad, the รู้ mind กาย was ก็มีปัญญา frightened. เห็นกายเป็นไตรลักษณ์ จิตเป็นผู้รู้สติระลึกรู้เวทนาสัญญาสังขาร So ก็ as you เห็นในเว practice, ท you นา can สัญญา also สัง be ขารเป็นไตร aware, ลักษณ์ know so of the mind, จิตเป็น of the ผู้รู้ body. แล้วก็เห็นแต่จิตเกิดดับทางตาหูจมูก As ลิ้น the กาย mind ใจ is a knower, it will see จิต that ก็ไม่เที่ยง everything เป็ arise น and ทุกข์เป็น fall. อนัต Even the ตา mind ไม่ใช่ตัวเรา arise ขอ and งเรา falls. This is not us. เราดูซ้ำไปเรื่อยๆนะสุดท้ายจิตมัน Keep ก็ยอมรับความจริง observing ตัว this, เรา keep ไม่มี seeing หรอก this truth until มี one แต่ day ขัน you ธ์ can ห้า accept the truth มี that แต่การห that's มาย no รู้ผิด us, ว่า that's มี no ตัวเรา me, มีแต่การ that's คิด only ผิด five ๆว่ามีตัว aggregates. เรา มีแต่ความเชื่อผิดๆ We ว่ามี have a ตัว wrong เรา view, เรียกว่ามีวิ wrong ปลาส understanding that we think สั that ญ that ญาวิ is ปลา a ส me, หมายรู้ผิดว่าเป็นเราจิตตาวิปลา that ส is คิ a ดผิ wrong ดว่าเป็นเรา perception and นะทิฏฐิวิปลาส interpretation. เชื่อ We ผิด think ว่า that เป็นเรา that is a me, that is a ว่า wrong จริงๆเราภาวนาไม่ belief ใช่เพื่อ that ละความเป็นตัวตน that is a me. เพราะตัวตน So ไม่ we มีมาแต่ practice ไหน is แต่ไร that แล้ว not that มี we แต่ความ gonna วิป give ลา up สสองอย่าง ourselves, give นะ up on หมายรู้ ourselves ผิดคิดผิด because เชื่อ there's ผิด no ว่ามี self เรา from the beginning. นี่เราจะทำลาย We have a wrong understanding that การห we มายรู้ feel ผิด that that is ก็ a หัด us. หมายรู้ให้ถูก มีจิตตั้งมั่นแล้วก็หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์นะเห็น If ค we วาม have ไม่ a เที่ยง mind ก็ that รู้ is ว่าไม่ still เที่ยง observer, เห็น we ของ see ไม่ใช่ตัว that เราก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวเรา everything หมายรู้ให้ถูก is คือหมายรู้ไตรลักษณ์ impermanent, ถ้าหมายรู้ non-self, ถูก เวลาคิดก็จะคิดถูกก็จะรู้เล and ย suffering. อย่างเวลาเราโกรธนะจะรู้สึกเลยไม่ใช่เราโกรธนะจะเห็นว่า If ควา you มโกรธ practice มันเกิ correctly, ดขึ้น when you feel เราสั่ง angry, เขาไม่ได้ you will see that เนี่ this ย anger is not ความคิด us. ของ It's เรา just จะ something ถู separate ก from ต้องและไม่ us เจือปนว่ามีเรา that is started to have the right สุดท้าย view. พอเห็นซ้ำๆหมายรู้ถูกซ้ำ If you ๆ keep ซ้ำๆ seeing เรื่อย this ๆ ความ again คิ and ดก็ถู again, ก this right view ค and วามเห็ again น and ก็ถูก ทิฏ again, ฐิก็ถูก เกิดสัมมาทิฏฐิ we'll start to have the right เรา understanding, ชาวพุทธ the right ให้ลง view. มือภาวนาแทบเป็นแทบตายเนี่ย This is ไม่ได้อะไร why มาไม่เสียอะไร the ไป Buddhist practice, สิ่งที่เราเสียไปมีอันเดียวคือมิจฉาทิฏฐิ the goal สิ่ง of ที่ the เราได้มา practice มีอัน is เดียว not to คือ gain สัมมาทิฏฐิ anything, but สัมมา to ทิฏฐิ gain the พอ right เรารู้ความจริง understanding, แล้ to ว gain the right ตัว view, เราไม่มีหรอก and to lose ไม่มี the ตัว wrong มีตน view, อะไร ถ้า that ตัว there เรา is ต no นที่ไม่ us. มี If there's no us, มิจฉาทิฏฐิอื่นๆก็จะดับไปด้วยเรียก there's มันตัวนี้ no เลย อย่างมิจฉาทิฏฐิพวกหนึ่งเขาเรียกสัสตตทิฏ other ฐิคิดว่า wrong จิตเที่ยง wrong view too. For จิตชาติ example, ก่อนกับชาตินี้ก็คนเดิ if ม we ชา feel ตินี้ that กับชาติหน้าก็คนเดิ the ม mind เรียก is จิตเที่ยง stable, แต่เราเห็น the ความจริง mind แล้ว in จิต the มันไม่ past เที่ยง is the same mind จิตไม่ใช่ today. ตัวเรา If เราก็ละ we see that there's no us, ให้ then the สัสตต mind ทิฏฐิได้มิจ before ฉาทิฏ is ฐิ not us either. อีกพวกหนึ่งคิดว่าจิตศูนย์เราพบว่าจิตไม่ได้ศูนย์จิตเกิดดับสืบเนื่องกันไปเรื่อยๆตาม In เหตุ some ตามปัจ belief, จัย they ของ thought มัน that the ถ้าจิต mind, ศูนย์ there's ก็ no เป็นมิจ mind. ฉาทิฏฐิจิต That เที่ยง is ก็ a เป็น wrong มิจฉาทิฏฐิ understanding too. เนี่ยถ้า The เรา mind ละ rise ควา and ม fall ความ all คิ the ดว่ามี time. ตัวมีตนได้นะไอ้ทิฏฐิวิปลาสชนิดอื่นก็จะหายไปด้วย If we see that งั้นละ there's สั no กกาย us, ทิฏฐิได้ตัวเดียวคือ if ค we วาม see เห็นว่า this ขันธ์ห้า truth, ทั้ง we หลาย have เป็นขัน this ธ์ห้า right view, มีขันธ์ห้า we'll can let go นะ other type of wrong ไอ้ views. ไอ้มีเรามีขันธ์ห้ามีขันธ์ห้าอยู่ในเราอะไรละตัวนี้ได้ตัวเดียวนะมิจฉาทิฏฐิอื่นหายหมดเลย If we, งั้นพระโสดาบัน the wrong view is ละควา that ม if เห็น we ผิด still feel that ละ the สักกา five ยทิฏฐิได้ aggregates are us,
If we can see that the 5 aggregates are just 5 aggregates, it's not us, that is the right view. If we can see that and accept that, then we can let go of all the other wrong view. But to have this right view is to see the truth, keep seeing the truth that this body, this mind, they are not us. How to see this? To see this is just do what Luang Po taught to practice. So the Dhamma is all about reasoning. Everything is revealed for you to see, for you to understand. And you can see the result of the practice yourself. Many of you now, you can see the results yourself, and you can see that there is changes in yourself. The people in the front here, you can see a lot of changes in your from your practice. Anyone want to see those people that Luang Po just pointed at? Can you see that? It's not difficult to see that you want to see those people. It's not difficult to know that, but it's just that you are neglecting, you neglect to see that. You let the mind wander off. Luang Po almost said that it is easy again. But some of the students protest, it's not easy. Prajan A said before that it was difficult. The practice is difficult. He had to work hard until before he can achieve it. And then when Prajan A gave a talk, he said again that, oh, but actually it's easy. Anyone feel that it's difficult or easy? If you never practice, it would be difficult. But if you start to practice, it will get easier. That is all the Dhamma talk for today. It's been 50 minutes. Today is Magha Puja Day. You have a chance to do good deeds, do so. When you want to do good deeds, we don't know how much time we have left. There's wars in the world. We don't know how long the war is going to last. But for sure, the gasoline price, the gold price are going up. Our currency, the bill, banknotes, can mean nothing because they're just paper. You cannot eat paper. Last year, Luang Po told you to save by getting gold, but it is too late now. The gold price has shot up very high. Let's practice. Luang Po is going to observe everyone, so let's all of us practice. But as soon as you think of practice, you start by controlling the mind or controlling the body. Don't do that. Use the mind that is natural, ordinary, to know so of the object of meditation. Can you see? Can you feel the difference? When Luang Po when you first heard Luang Po said, let's practice. Most people try to control, but the second time Luang Po said, you don't have to control, just know it as it is. It's different.
You practice and you can feel the weight. That means you are trying. Let's practice. Try to practice as much as you can. Whenever you have spare time left, like 5 minutes, 3 minutes, you can just practice right away. That is all for today. Now you can go home. Later on, the gasoline price will go up. It will be expensive to come to the temple. You can listen to a Dhamma talk from home, but don't just lay down and listen. Sit up and listen. That is all the Dhamma talk for today.